El libro de los Proverbios, capítulo 2. Hijo mío, si haces tuyas mis palabras y atesoras mis mandamientos. Si tu oído inclinas hacia la sabiduría, y de corazón te entregas a la inteligencia. Si la llamas, y pides entendimiento. Si la buscas como a la plata, como a un tesoro escondido. Entonces comprenderás el temor del Señor. Y hallarás el conocimiento de Dios. Porque el Señor da la sabiduría. Conocimiento e inteligencia brotan de sus labios. Él reserva el éxito para los íntegros. Y es escudo a los de conducta intachable. Él cuida el sendero de los justos y protege el camino de sus fieles. Entonces comprenderás la justicia y el derecho, la equidad y todo buen camino. La sabiduría vendrá a tu corazón, y el conocimiento te endulzará la vida. La discreción te cuidará. La inteligencia te protegerá. La sabiduría te librará del camino de los malvados, de los que dicen palabras perversas, De los que se apartan del camino recto para andar por sendas tenebrosas. de los que se complacen en hacer lo malo, y festejan la perversidad, De los que andan por caminos torcidos y por sendas extraviadas. te librará de la mujer ajena, de la extraña de palabras seductoras, Que olvidándose de su pacto con Dios, abandona al compañero de su juventud. Ciertamente su casa conduce a la muerte, sus sendas van hacia los muertos. El que se enreda con ella no vuelve jamás, ni alcanza los senderos de la vida. Así andarás por el camino de los buenos y seguirás la senda de los justos. Pues los íntegros habitarán en la tierra y los rectos permanecerán en ella. Pero los malvados serán desarraigados y los infieles expulsados de la tierra.